Haino hai TR07G5217 marani khungsa o scooty malkhung yak narwk manya wngwi lahar patimungo kwlaiwi thimrajak khoroksa borok mung Joysis Pal. Patimung Bishalgarh Bridge chomoni amchaio. Puila o sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kwrak sal horo TR07G5217 marani khungsa o scooty malkhung yak narwk manya wngwi lahar patimungo kwlaiwi thimrajak khoroksa borok mung Joysis Pal. Patimung Bishalgarh Bridge chomoni amchaio. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu mannaino puila twlangjakha Bishalgarh bwkhaste sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. আমরা বিশালগড় fire সার্ভিসে একটা কল আইছে যে বিশালগড় শনি মন্দিরে এখানে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। কোন শনি মন্দির? এই বিশালগড় ব্রিজের এখানে শনি মন্দির। আমি অলরেডি গাড়ি নিয়ে গেলাম, গিয়ে দেখি একজন বাইক আরোহী নিজে নিজে বলে পড়ছে। বাইক নাম্বারটা পাওয়া গেছে? বাইক নাম্বার আছে আমার মোবাইলে। কি নাম? এর নাম হচ্ছে জয়শীষ পাল, 24 বছর। বাড়ি কোথায় জানা গেছে? না, বাড়িটা আমরা তো গেছি না। কোন জায়গাতে পড়ছেন? আমরা তো বিশালগড় হসপিটালে পড়েছি। কোন কোন জায়গায় আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছে? এনে ভালো ইঞ্জুরি হয়েছে। কোন কোন জায়গায় পাইছে আবার? ওই তো কই, নাকে, মুখে, পায়ে সব জায়গাতেই হয়েছে। ব্লিডিং হয়েছে? ব্লিডিং হয়েছে, প্রচণ্ড ব্লিডিং হয়েছে। Paithak koktwma swijakmani joratwi o sago dukhu mannaino Agartala GB sakham nogo sakna rijagwi tongmani koktwma. Patimungno kitingwi kisa sujonani bagwi nukjak okla kapla. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.